Pero aquí estamos con la canción se llama White Night y está cantada por Forestella. Bueno, no tengo idea de qué onda con esta canción, la verdad. No sé si será de ellos o si será un cover. Tampoco, no es un video tampoco masterizado, es un video grabado. Así que nada, vamos a ver si podemos escuchar bien qué dicen. Dura 3 minutos con 20, normal. Así que nada, vamos a ver qué puedes con esta canción. Ya saben que aquí es método científico, así que vamos al video. Wow. Antes de que empiece este video, recuerden que estoy haciendo estas reacciones en directo todos los miércoles por la noche a través de mi canal de Twitch. El enlace voy a dejar acá abajo en la descripción. Ahí pueden interactuar conmigo y recomendarme lo que quieran que vea. O si no, dejen sus sugerencias acá abajo en la caja de comentarios, que los estaré revisando durante los directos. Denle like, suscríbanse y activen la campanita, que esto me ayuda muchísimo a traerles estas reacciones. Y no se olviden tampoco de seguirme en mis otras redes sociales, Instagram, Facebook y TikTok, donde subo contenido muy variado aparte de las reacciones de acá. Los enlaces a todas estas cuentas van a estar apareciendo por acá arriba y también van a estar acá abajo en la descripción, así que vayan, échenles un ojo. También les invito a suscribirse a mis canales alternativos de juegos y entrevistas que van a estar apareciendo por acá arriba. Ahí vayan, chequen los que tienen contenido así, pepa, calidad. Dicho todo esto, siga video. Bueno, lo chévere de esto es que vamos a ver específicamente cómo cantan ellos como tal. Porque bueno, por la grabación no sé si será un celular o una cámara, no sé, no debe tener el mejor audio del mundo para grabar. Así que por ahí se escuchar un poco medio raro. Pero aquí sí está la naturalidad de lo que sale de los parlantes, de cómo ellos cantan, así que vamos a ver. Porque a veces en el masterizado como que arreglan un montón de cosas, pero acá sale el crudo eso. Primero la muerte antes que pagar YouTube Premium. ¡Wow! No, sí está igualito, man. Está igualito como cantan en los masterizados. La plena que sí. Wow. Nice. ¿Cómo se llama? Al tenor no lo escuché, tipo, no lo reconocí, está con el cabello larguísimo, güey. Sí, está potente la canción. Uff. Sí, se pierde bastante, tipo, no se escucha tan bien. Pero están cantando muy bien. O sea, la plena que de plano de por sí son buenos. Sí. Uf. Uy. Nice. Buenísimo, güey. Ari. Gracias por ese like. Gracias.
De hecho, bien ahí, oye. Bien. Creo que es la primera vez que los he escuchado cantar a ellos como tal, o sea, como que si estuvieran en un concierto y aparte como bueno, graban con los dispositivos, no saben tener muy buena calidad de audio. Entonces, aquí se escucha como que crudo, crudo y aparte un poquito medio feo de lo que en realidad cantan ellos y la verdad está bastante bien. O sea, la pena que sí cantan muy, muy, muy bien, como tal. Bien ahí estos pelados. Y creo que se me hace que lo veo con el cabello demasiado largo, ni parece, weón.